Kinglingap mo, panibalaming biyemi. Kinglingap mo, maligayang San Jose. Namdam ka sa kami at maminatan, bankamtan ming kapayapan. King Nazaret, pambening Juan Naviret. King Nazaret, maligayang San Jose. Niño Jesus, yang sinesemu, king mit mong lugo, tune ka pintalaingat ning sulu. Kasimplian, kalulong karpintero. King kasimplian, maligayang San Jose. Obrang mayabing depat mo, obrero ning Ginoo, obra't panalangin di nabunbu. Naniwala ka, King Diyos at pangakuna, maniwala ka, maligayang San Jose. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa, at tugiking awos ning Diyos ipa. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa, at tugiking awos ning Diyos ipa. Kinglingap mo, panibalaming biyemi. Kinglingap mo, maligayang San Jose. Namdam ka sa kami at maminatan, bankamtan ming kapayapan. King Nazaret, pambening Juan Naviret. King Nazaret, maligayang San Jose. Niño Jesus, yang sinesemu, king mit mong lugo, tune ka pintalaingat ning sulu. Kasimplian, kalulong karpintero. King kasimplian, maligayang San Jose. Obrang mayabing depat mo, obrero ning Ginoo, obra't panalangin di nabunbu. Naniwala ka, King Diyos at pangakuna, maniwala ka, maligayang San Jose. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa, at tugiking awos ning Diyos ipa. Maestra ning panalangin, makiramdam kesa, at tugiking awos ning Diyos
ipa. Kinglingap mo, panibalaming biyemi, kinglingap mo. Regina Celli, Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merited to bear Alleluia. has risen, as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son Jesus Christ gave rejoicing to the world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life through Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Bilang balayan ami tipon para kaniting kapagmasasyan, pakisabi mi po, pakasiguraduan na isulat ka rin kaya katamong contact tracing forms, inkompleto ang pong updated na detalye. Din kaya katamong seat number, pakapaskil king lalam da rin kaya katang luklukan. Isulod yun la pong masalese, din kaya kayong face mask at face shield, hanggang mayari po ing misa. Dakal pong salamat. Mayapayabak po kaya kayungan, mitipon tamo po ngeni batayang samban, purian at pasalamatan, ing malugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Para king kapasalamatan da po di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Florentina Alvis, Adriar David, Zenaida David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Elaine, Star, and Ben Joseph Pangan, Adrian, Eliza, Elijah, and Arlo Pangan Sasot, Engineer Peter Nepomuceno and family, Mr. and Mrs. Artemia and Elvira Carla Golden Wedding Anniversary, Rex Tomen, Heidi Dyson, Pasensya Binuya, Vernon Victor Young Jr. and family, Nestor and Aileen De Jesus and family, Noel and Natalie Logan, Aweka Cargo Services Incorporated, Calfarm Manufacturing Philippines Incorporated, Aweka Cargo Employee, para king Aldo anibersaryo ni Karelang Kaybaitan Dadi, Shemaika Rael De Guzman, Kayla Villanueva, Roel de la Cruz, Giovanni Yumul, Aching Belinda, J. Eduarte, para king physical ampong spiritual pamisalamat ng Apo Pio and imang auring between and family, para king kapaldanan pamikakatawan ampong spiritual ng Tang Pio between, Ramirez family, between family, Arnie Sibal, para king kayadwananda at pamantabe ning banal e espiritu, daring pamilya at kakaluguran ng Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Mario Trinidad Lazatin and family, Rodolfo and Vice Governor Lilianana Pineda and family, Governor Dennis Senyoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edda Vitog and family, Francia Manyala, Grace Santa Ana,
Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Seaman Daniel Christian Hart, para king malalagwang kapalnalan Daddy Herminia Reyes, Ashley Maria Caligo Boyle, Richie Pablo, John L. Lingad, Helen Rosal San Pablo, Grizel Sanchez, Janet Senon, Clara Tulio, Faith and Grace Gatbonton, Estrella and Rigel Ignacio, Amado Aison, Elvira Calma, Teresita Gallardo. Ganakantala naman ding kalugaran tamong mayang unabi, lalong-lalo na Reverend Father Elmer Simbulan, Reverend Father Marcelino Miranda, Reverend Father Marius Roque, Teresita Wilkerson, Aurora Nepomuceno Valdez, Dr. PJ Nepomuceno, Johnny Uy, Ricardo Tan, Engineer Pete Tolentino, Monsignor Cosme Betwin, Monsignor Andres Betwin, Jose, Joaquina Betwin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Mariam and Maisel Wong Gonzalez, Rodrigo II, Alfonso Wong, Emilian Santiago Gonzalez, Francisco and Francisca de Choco, Natividad de Choco, Josefina de Choco Tolentino, Alfredo Chao, Chua Tang-eng, Yao Bungking, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Teresita Caimaya, Teresita Punzalan, Fernanda Camaya, Alexander Pamintuan, Simeona, Maria, Alberto, Feliciana, Vicky Manalili, Carmelita Aison Lee, Abraham Tayag, Jesus Quiazon, Agustina Quiazon, Mario Yosuico, Ramon Quiazon, Sofia Suarez, Jose Sensing Suarez, Francisco Lianco, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Felipe Buan Jr., Rosenda Malig, Francisco and Galacia Ortega, Ernesto Ortega, Juanita Chuaco, Conchita de la Peña Arce, Daisy David, Kit Jerome David, Rick Matt Pineda, Nicolas Cruz, Soul Nearest the Gates of Heaven, Manalito Gueco, Carlito Mendoza, Bernadette de Pedro, Conrado and Estrella, Edgardo Hermelo Francino, Elizabeth and Benvenido, Mario Sunga, Emiliana Sunga, Alejandra Sunga, Delaida Sanchez Sala, Alexander and Annabel Vergara, Teresa Tuazon de Guzman, Fe Alejandra Capitulo, Leopoldo Acosta Capitulo, Suzette Evangelista, Ryan Nico Santos, Armando Valentin, Concepcion Valentin, Louis Valentin, Erwin Romel Salas, Dominga Sincero, Rudy and Fe Concepcion, Chemabel Manusig, Reynaldo Samson, Crisanto Samson, Basilia Manusig, Luisa Manusig, Ronald Manusig, Gavino Manusig Sr., Cayetana Manusig, Gavino Manusig Jr., Edgardo Chua, Eleuterio David, Lilia Yanga, Pedro Binondo, Teresa Binondo, Horacio Luciano, Ofelia Lopez, Crisanto Villanueva, Francisco Lopez, Remedios Antonio, Diosdado Noche, Felipe Noche, Rustico Angosta Sr., Perseveranda Dominguez, Dennis Angosta, Ruby Zablan, Rogelio Zablan, Melencia Zablan, Belen Aquino, Florencia Aquino Sr., Frederick Aquino, Jesus Gutierrez, Julieta Gutierrez, Ligaya Calara, Pasensya Malilang, Armando Malilang Sr., Amado Malilang Jr., Hilda Quaresma, Margarita Pangan, Loreto Meneses. Pangadita la ring sablang kaladwa, lalong-lalo ring mangailangan, king pakalulu ning Ginu. Ing midmisa tamo po, yapin po i Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez.
Ginig pamponing anak, amponing Espiritu Santo, Amen. Ingino manatiliya kaya kayo. At kaya ka antemo rin. May gumpisane po ing bulaning Mayo, ating bulaning Mayo, the month of May is the month of Mama Mary. At gusto po yung mumunang aldo, mita bulaling ya para kang San Jose, inyapin nganing aldo iti pagmasusyan tamo, ing kapigaganakan kang San Jose, ing Talapagobra. Saint Joseph the Worker, nyapin po pangadita langan tingeganakan ng Talapagobra, Obrero. At ngayon kasalukuyan, daranasan tama po yung dakala problema, dakalang bila ko obra, dakalang magkakasakit, at ipangadita mo sana ding ating obra, maging tapatla king karelang obra. Nanapinitang metong sinulat, the highest reward for man's toil is not what he gets for it, but what he becomes by it. The highest reward for man's toil is not what he gets, alwa po yung sweldo, none, for what he becomes. Nano ing binyanan ning obra kaya katamo, emo po pera, none, meging banal ka king kaya kang obra. Pepa banalan na kaning kaya kang obra, o itapuing the greatest reward. Nung ikaw talapag-obra ka, obrero ka, gewa na kang makasalanan ning obra mo, o gewa na kang banal. Nung gewa na kang banal, o iting the greatest reward. Para karing penandit, etamo po meging tapat king kakatamong obra. Sisiyan tamo po iti, manyawad tamong kapatawaran, king kakatamong malugod at malunusan, mapamakalulong Diyos. Aminan ko, King Diyos amay payong totoo, at kaya kayo kapatid, uling mi kasala kong bina, king isip amano at dapat, at mialwang kakulangan. Ulinita ipanagapu kan Santa Mariang Kapinanman Birhen, karing sablang Anghel Ampon Santo, at kaya kayo kapatid, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginutang. King Diyos sa mayo payong totoo, pakaluluan na katamo, at king paong patawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sa King Bie Alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin kamo. Oit aming mayupaya, miglalang at ari ning meto sikluban, king balang panawon ausang maing tauban pasulungan at gamitan ding kayang kalam, para kinikakayab daring aliwa, kapamilatan ng San Jose, anting kaya kaming uliran at patnube, saupan mo kesa ng ganap king obrang adwan mo, at miras ka rin kayablasan akyakang pengako. Iti adwan mi keka, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, amabibi at magari kang bemo, at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Kolosas. Babo ring sablang kayapan, idagdagyo kanitingan ing lukod, uling itiya imbubuklod, king ganap a pamisasan metong. Mag-ari sa karing puso yu, ing kayapan ng Kristo, uling para kaniti kayo mayawos misasan metong, anting galame ning metong mong katawan. Maging mapasalamat kayo sana, nanumang sabyan nyo o daptan. Gawan nyo ngan king lagyo ning Ginong Hesus, king kapamilatana pasalamatan niya ing Diyos ikpa. Nanuman ing daraptan nyo, daptan nyong laos king puso yu, anti mo waring ing Ginoo yang pagsilbian yu at aliwaring tao. Ganakan nyo king ablasanan na kayo ning Ginoo, tanggapan nyo king Ginoo ing sidyana para karing pinili na. Uling i-Kristo, yung tuneng Panginoon, akya kayong susuywan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Dios. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibe. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibe. Bayu mo pepalto ring kabundukan, o ingyatong kaya kang lelangan. Ika na ing Diyos aalang kayangganan, at Diyos kaking kapilanman. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibe. Babalik me ing tao king alikabok, akeyang ibatan, kaya kang sasabyan. O anak daring tao, king alikabok, mibalik kayo. Antilang patingapon ding libong banwa keka, may ngari laking napon alinabas na, o anting oras amakuyad ning bengi. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibe. Inya ituro mo kay kami, king imbe makuyad ya. Ban puso mi king belwan mi pabiyas nan la. Ginoo, ing kaya kang mua kaya kami anggang kapilan. Kaya kalasanang lunusan, dening kaya kang alipan. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibe. Kagising mi ningabak, katmuan mo kay sana king lugod mong alangkupas. Baan magkanta kami at tumula, kabang mabiye kami. Ipakit mo karing talasuyo mo, ing makapagmulalang dapat mo. Paintulot mong ding palipi mi, karelang akit, ing mayupaya mong dapat. O Ginoo, king sablang dapat mi, tagumpe kaya kasanang ibe.
Inginu purian niya, uling aldoldo, lulutasana kaya katamong problema, at Diyos siyang kaya katamo, misasalba. Ingino mantabiya kaya kayo, At kaya ka antemorin. pamamasa king mayap abalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ita, migbalik ya king sarili ng balen i Jesus. Tinuruya king karelang sinagoga, may nga pamulala ring may karandam kaya. No karina ipat inganti kanyan akabiasnan, ngarang kinutang, makananuyang makarapat kareting mala, ewari anak niya mo ning metong alwage, aliwawari i Maria i Mana, at ding kapadad ng Ilari Santiago, Jose, Simon at Judas, et alawari kayabi-yabi Keti, ring kapadad ng babae, no karinangan kinuwaiti, uli nanita, si Quildengan. Nga ng Jesus karela, mirarangalya ing meto nga propeta king sablang lugal, subali mo king sarili ng balen at king sarili ng pamilya. Iya di napad dakal amala ka rin, uling ela meniwala kaya. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Good morning po kaya kayangan at happy Labor Day po. Parangalantala rin eganagan ng obrero, talapagobra, king mabilo kayato, lalong-lalo na din kaya kataw, king sarilitang bansa. Labor Day atin niya pong 1955, Pope Pius XII, in-institute ni, tinatag ni, iti pong pamigaganaka kang San Jose anting talapagobra at meging patronde ting eganaganang talapagobra. Metong ya pong karpintero to Christianize the concept of labor, to Christianize. Nano pong buri ng sabihan to Christianize? Buri ng sabihan, iabeme ing Diyos king obra. Iabeme ing Diyos king obra. Eme kakawani ing Diyos king obra mo. Uling ing Diyos, iapuing minye obra kaya katamo. Ing minye obra kaya katamo. At pauli na po nita, lawentamo, king bienang San Jose, ingkayang obra, anting talapagobra, anting meto nga karpintero, binyayani ingkayang pamilya, ing Birhen Maria, at ing ginutamong Heso Kristo. Megobraya, at king kapamilya tanan ingkayang obra,
eya po may paboren ing kayang pamilya. Ikita mo po king banal a kasulatan, Saint Joseph is a just man, ngana. Metong yang taong banal. Otang sabihin mo po ini, a just man. O na sinabing a just spouse, a just husband, a just father, a just worker. O ba't sinabi na po keng Biblia, a just man? Ustong sinabi mong a just man, banal na tao, buri na pong sabihan, banal yang asawa, banal yang pengari, banal yang talapagobra, o itapuing buri ng sabihan. Inyapin itamo po ngini, nung lawenta yung biyeta mo, kailangan etaya lalako yung Diyos king biyeta mo. Lawen niyo po, kining binasa kong ebanghelyo, may naralya, migbalik yan, minuli king sarili ng lugal, may narila king sinagoga, abalitan da po yung inggagawa ng Jesus, abalitan da, daramdaman da, ding mala, in pamanaral na, kaibat, ngarap pong sinabi, ngarang mengutang dening tao, nuka rin na iba't ingantikan niya nakabiasnan. Makananuyang makarapat kareting mala, ewari anak niya mo ning metong alwage. It is a contempt, pamaglait. Nang misan nga po, anak niya mo ning metong karpintero, anak niya mo ning metong alwagi, anak niya mo ning metong janitor, anak niya mo ning metong labandera, anak niya mo ning metong laborer, tayo po sasabihan lang. Anak niya mo ning labandera, o nung alang labandera ninong mamipi, nung alang karpintero ninong gawang bale, nung alang janitor ninong maglinis, balang obra, importante po. Importante. Talalalat yan. Ding lalawan tamong mababa obra. O tagalang mas banal na pakyakatamo. Ing Diyos, lelanganing obra. Ne po? Iapuing minye obra. Dinanda ko pong alimbawa. Bangkanita, itamo pong magobra, talapagobra, akit tamo. Nung bakit ing Diyos papagobra na katang. Nga na po keng Genesis chapter 2 verse 15 keng Old Testament tungkol keng obra. God put the man, yapin po yadan, in the Garden of Eden to cultivate and keep it. To cultivate, keng pong Hebreo, it is to work. Magobra ka. To keep it, na ano pong buri ng sabihin, it carries the idea of care, to care and to protect. Magobra ka ketiking yato, lingapan may ing yato, ing lelanganan ng Diyos, proteksyonan may ing lelanganan ng Diyos, ing nature, uling yan lelanganan ng Diyos, inyang lelangana, and God saw that it was good, mayap ing lelanganan ng Diyos, destroy the nature, and the nature will destroy us. Etamo po ng misan ingatan ing lelanganan ng Diyos. Nya maragulta mo pa kibatan. We are just stewards. Katiwala tamo mo po. Ang lahat ng bagay ay ipinagkatiwala lamang ng Diyos. Katiwala. Lawen me. Katiwala. Wala. Alata naman eh. Wala. Lako may W. Ala.
Katiwala, lakomeng ka, tiwala, tiwala yang Diyos kaya katamo, tiwala yang tiwala. Inyapin pagkatiwala na katamo, katiwala tamo mo po, kaya tiking yato, tamo bandiyan. Stewardship, pagkatiwala na ng Diyos, ing tao, king tao, ing yato. At nga na po keng Deuteronomio, chapter 5, verse 13 to 14. Babasan ko po rin, kailangan medyo biblical tamo Bangka nita kita mo talagang ing Diyos, atin niyang papagawa kaya katamo. Atin kayong anamayaldo, bandaptan yu itang obrang buriyong daptan, 7 days in a week. Atin kayong anam ayaldo, bandaptan nyo itang obrang buriyong daptan. Oning ing kapitong aldo, metong yung aldo painawa para kanaku. So work is a law. We have to work. And rest is a law. Batas lapuren. Kailangan mag-obra tamo. At nga na po ning Genesis chapter 3 verse 19, mangan kayo kingke kayong pipagalan at pipawasan. Magobra ka, mangan ka, kingke kang pipagalan at pipawasan, keng pena ko. Nya dinina nakatamong isip ng Diyos, dinina nakatang gamat, dinina nakatang bitis, dinina nakatang puso, pigkatiwala na po ng Diyos, migpainawa yung Diyos, at itamo, susunduta mo, ing obrang inumpisahan na. O yan po, ngeni, nga na pa ning second letter of St. Paul to the Thessalonians, chapter 3, verse 10, eyo pakanan ding matamad. Eyo pakanan, eye pakanan ing ninuman bisang magobra. Lawin nyo na po, nyaring matamad, kailangan mamangan nila magobre. Po, o yan ng Diyos, ang manune po ng Diyos niya babanggitan ko la, po tambalayo ang mano ko po, alipo, inge magobra, kailangan magobra. Inge magobra, pa ka na. Mangan ka kingke kang pipagalan at pipawasan, inyapin, magobra tamo po. Kaibat, karining ikit tamo, nan po makuha tamong basanting. Potang magobra tamo ating obra, na naman po yung pikatiwala ng obra kaya katam ng Diyos. 4 points. Susuyo tamo king kapamilatanan ning obra tamo, susundo tamo ing obra na ng Diyos. Kadua, tamo po susundo ing obra na ng Diyos, king kapamilatanan ning obra tamo, susuyuta mo king Diyos. Ini pong may basang first reading, na naman gagawan nyo nga king lagyo ng Ginoo. Anti mo waring ing susuyuan nyo Jesus. Potang magobra tamo, alwa mo ing susuyuan taming boss tamo. The big boss is God. Po, nyari tang magtamad kabang magobrala salamin lamo. Po tangalaing boss, makairap lang kayong salamin. Nakaakakit ning boss kaya tiking yato, pero akakit na kaning boss, king banwa. Yapin ng Diyos. So, potang king obra tamo, susundo tamo, ing obra na ng Diyos. Kadua, king obra tamo, susuyo tamo king Diyos.
Katlo, potang magobra tamo, susuyo tamo para keng pamilya at para keng lipunan. Inyapin po magobra tamo, bangkanita ay biyo in kailangan ng pamilyayo at ay biye in kailangan ng lipunan. At kapat kingobra tamo, karinakatam, papagbanalan ng Diyos. Kailangan kingobra tamo, maging banal tamo, tamo po maging makasalanan. Nandin po sinabi kay ni, the highest reward for man's toil is not what we get for it, but for what we become by it. Pe pagbanala na katam ng obra tamo, lawen niya po uling ing Diyos ing minye obra. Ing obra tamo, eya mo meto nga profession. Ing obra tamo, eya mo meto nga karir. Uling pigkatiwala na katamo, manyawa diyang kwenta ing Diyos. Nano kayang sabihan na potang marakdamo kaya, kalupan na po nitang parable of the talents, at inyang pigkatiwala ka rin at lung ipus, itang mumuna pigkatiwala na 5,000 gintong salapi, itang kadwa at 2,000 gintong salapi, itang metong 1,000. Nanong kewara po rin ang adwa, binaligdan niyang baligda, dobli, megobrala, itang midinan metong, eya po megobra, matamadya. Yan anong sinabi na karitang megobrang masalese, nga ning Diyos karela, salamat king kayong sipagan at katapatan at pigkatiwala na pa ing takal pa karela. Nanong sinabi na kitang megobra, kitang matamad, alakang kwentang tao. Pota palanging tao matamadya, alayang kwenta. Alakang kwentang tao nga na tikta kakatamad. Ilwalya king madalumdum. At karinya miparusan. Karinya tumangis at mitigis ang ipan. Sumisiya. Ote ako kaya pekasamasnan. Ote ako kaya meging tapat. Potang manyawa diyang kwenteng Diyos king obra tamo. Buri na pong sabihan, nung katiwala tamo mo po, our job, our task, our work is not only a profession and a career, it is a mission. Uling manyawa diyang kwenta, mo po kwento, no ne kwenta, manyadyang accounting in Diyos. Nya, nano maning obra tam, it is a mission. Mission niya, amipnong konsumisyon. Amen. Uling manyawa diyang kwenta nga kung Ginoo. Kakupunting meto nga pari, manyadyang kwenta. Nanong depatan ko, kaya kayo manyadyang kwenta. Anting talasawa, anting pengari, anting talapagobra, anting magobra keng pisamban, anting meto nga pamuntok o manungkulan keng bansa, keng probinsya, keng meto nga balen, keng meto nga barangay. Gana-gana, manyawa dya pong kwenta. Nga pong Ginoo. Nya sa masnanta mo po, kentang maging banal. Ingobra tamo'y nakatamo sa nagagawan kriminal, mangurakot, era sa samasnan. Ingobra tamo'y nakatamo sa nagagawang kriminal,
Ingobra tamo nakatamo sa nagkagawan makasalanan. Ingobra tam, gawa nakatamo sa ng banal, santo at santa. Kabanalan, it encompasses everything. Just man. Lawin nyo na Saint Joseph, a just man. Inglag yung Joseph, buri na pong sabihan, God adds. At inyang daragdag. Just man. God adds. A just man. Ing taong banal. Makapag-add. Just. Yeah. Amen. Mag-adjust ka. Ing taong banal, kalukuran ng Diyos at kalukuran o rin kapara ng tao. Ing taong banal, pauna na ing kaburyanan ng Diyos. Thy will be done, not my will, but God's will. Ing taong banal, paninang gagawan, ing ikakayak daring aliwa, kalimuaning sarili na. Paninang isipan ingapong Ginoo, ing ikaligayan ng ingapong Ginoo, ating kaligtasan da ding aliwang tao. San Jose, patulunan daring obrero at talapagobra, ipanalangin mo kami, ikaming taong makasalanan, magobra kaya sanang masalisi, mipnong katapatan, mipnong kapibabatan, mipnong lugod, uling King Obrami, karin kami maging banal at kawangis na ng Diyos. Amen. Pakamalakong kapatid, King pamamilatan ng San Jose, manalangin tamo King Diyos para karing kakatam pamangailangan. Ing pamangailangan ding sablang talapagobra at ning mabilog at Santa Iglesia. Ing kakatamo pong pakibat, Ginoo, papamungan mong mayap ing kakaming obra. Ginoo, papamungan mong mayap, ingkya kaming obra. Para ka ring kapilugan na Santa Iglesia Katolika, maging tapat yasana kang Kristo, antimo nung makananoy San Jose, tapat yang migmalasakit at megobra ka ring sablang aldo ning Biena, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap, ingkya kaming obra. Para ka ring pamuntok ding sablang bansa, mabiyasa lasa kang San Jose, kilalanan da king ding talapagobra, maragul nung dake ning balang pamilya at ning balang bansa. At uli nito, dapat lang mirinan karampatan apansin, para king ikaunlad ning yato. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap, ingkya kaming obra. Para ka ring pamuntok daring unyon daring talapagobra, era sana kakaningwan ing turo ng Kristo. Dikil king lugod parang tao, magsikap la para king ikakayap ding miyembro at ding kumpanyang pipagobranda. Emu para king sarili rang upaya at kapakanan. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap, ingkya kaming obra. Para ka ring sablang talapagobra, lawan da sana ing karelang obra, anting lauslub apamanyuyo king Diyos, banketa munlad ing karelang kabyan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papamungan mong mayap, ingkya kaming obra. Ginoo,
So pandakesana ring merito at panalangin ng San Jose, ing esposo ning banal mong Hindu, at ing modelo patulan ding obrero at talapagobra, kapamilatana akamtan misan itang emi agyong akamtan magdilidili, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin tamo kapatid baiting kakatamang dawon, ing kakatamang tulat kasakitan king biye, matanggap ngan king harapaning Diyos, igpang mayopain tutu. Tanggapan na sana ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuret kaligay ni kayang lagyu, king kakatamik kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, sibol ning sablang pakalulo, balikdan mo rening kaya kami ngayon kaniting kapiesta ng San Jose. Bustan mong iting sakripisyo mi maging santungan dering sablang mamaus keka. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing gino manatili kaya kayo. At kaya ka antimorin, Iyat nayo ring pusoy. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Diyos aginutam. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karin. Oy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, nyening parang alanmi San Jose. Birian mong miyabi king Juan Abirgen Maria i San Jose, aayasahan mo king katapatan, banatingig pang lumingap king balayan, ang makayagom king kekang anak. King kayupayaning banal Espiritu, bait nening Birhen Maria, ing pakamalan mong anak, at para karela meging malingap ya kapamilataning pamagluwalong na. Ulinita kang beda ring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makiabe alang tuknang babye kapurian keka at ngaming kakanta.
Tunay kapin banal o ikpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparulumpumi, pabanalan mo sa detingayin, kingupayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami, magawalang katawan, at daya ng Ginoming Jesucristo. Bayami dawon ko sang lupking pamailas at kamatayan, kinwaning tinapi, at pepasalamat siya keka, piraso ni, at binyane karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iti kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan yiti, ikongan, minumko kaniti. Iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, bangketang mi patawaran laring kasalanan, daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. In misteryo ning kasalpantayanan, inyang ining gaganakan miyoy pa, ing kamatayan at pangasubli ng mebiyaning anak mo, taram miyak kaiting tinapening biye ating kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing pepalirian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka, at mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpang, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap ya king lugod, kambenang Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Obispo, i Pasiano ing kaya kaming Obispo Emerito,
ding sablang obispo at pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at maninayang subling miye, at ding sablang mayaw na biye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanangga. Ban kaya bening nuwa na Birhen Maria Induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol, at ding sablang banal, at tinupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panawon, puriat akat paligayan, kapamilatanang Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo kamben at kaya, ikpang mayupayang tuto, kagum ning banali Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Abe-abe, mika kapatid, talapagobra na ning Ginoo, ikanta tayo, ing panalangin na tiro na ning kakatamang Ginoo, sinubling mebye. Ikapos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawod mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristong kaya kami talapangabos. Ginaming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa po babalik danding kaya kaming kasalanan, nonelawon mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan ag pangking kaburian mo, ikay mabibi at mag-ari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo,
manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antemoren. Ipakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayangan. Oning ginutang Yesu Kristo, ing makaibe tunay kapayapan at kaligtasan kaya katamungan. Tanggapan tayo uling wanlading mayaws kingapunaning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapat ikas mi ang mano mo, kumayap na ako. Katawa ng Kristo, Amen. Paganaka po para king organisadong pamakinabang, ing pari or EMD sing lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karing pwesto yo, para karetang makasadyang tanggap king banal ang pamakinabang, manatili kayong makatalakad at iatsyat laring palad o gamat, para karetang tanggap, malyari tamo pong luklok o siklod king panalangin. Ala na pong magsalita, kabang makinabang. Salamat po.
panalangin tamo. Oy paming malugod, pakiramdaman mo ring panalangin ding sablang pasiknangan mo kaniting banal na Eucharistia, king alimbawa ng San Jose, abulalag misa king biemi ing kekang lugod, at makapagsaya king kekang kapayapan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoomi. Amen. Siklaw tamo po, para king dapat ning pamagtagulaling kang San Jose, amenibatan karing kapulungan ding Obispong Katoliko king Pilipinas. Bapu San Jose, talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Birhen Maria, keka ing Diyos, pinibala ni ing anak ng bugtong keka i Maria, binili na ing kapanaligana, kambemo ing Kristo Jesus, mi katawan niyang tao, kasanmetong ning ginuming Yesu Kristo, at ning Nuana Hindu, parang alanda ka, kambening tapat alugod at kagalangan. Pipilinan da kang ngening aldoy ti maging igpaku, talalingap ko at talapaglualo ko. Ing Diyos ay igpata mo, pepaintulutan nakatamong magmasusi kaniting banwang iti, ang makatagulaling kengkekang ikarangal, at ang timurin ing matulang kalimangdalan banwang anibersaryo ning Kristyanismo king bansami. Kambering mapasalamat na puso, kikilalanan da ka ang timong aulang kalam ning Diyos, kaya kami, ban maging kayantabi mi, talaturumi, pialimbawanan mi, at talalingap mi kaniting banwaning jubileo. Lalapit kami kaya kabang itagulaling bila ring memalen mi, ing banala kapulungan ning Pilipinas, ding diocese, parokya, at pamilyami. Kambening lugod at lingap ning metong at tata, sinese at telakad me ing biening banal a pamilya king Nazaret, mapakumbabaming pagamwa mo keka, ing panbuanan mo ing sablang kararaptanan mi, at saupan mo kaming mitalakad king banal a kapulungan, ing katawa ng Yesu Kristo, king mapamintong kasalpantayanan, mandatilang pamaglugod, at matataga kapanayan, king malugod ay patamu. Makasadya kang parating makirandam at maminto king kaburian ng igpa, at magambil king kang Yesus, karing sablang panganib. Antabayanan at ipaglualo mo kami ngening makipaglaban kami, laban karing moral at pangkatawan na sakit at kapanandaman ning lipunan mi. Ipanibala milaki karing sablang pagdulapan at paninasan mi, amak makauli king kaligtasan mi. Ipanibala milaki karing sablang pamilya mi, ading sablang tatang, ban maging tutula karing kayawsan da, antimong salamining lugod ning igpa, ayat yubanwa. Ipanibala milaki karing sablang dapat mi, ban makasaob karing kapatid mi ang magdusa, king kakaluluan, at karing mabayad as kasakitan apag nasanda. Keka o San Jose, kaibat ng Jesus at Maria, katagulaling bilaring katawan at kaladwami, kambering sablaming pangatao ayat kaya kami. O San Jose, kaya kami mo naman ipakit ming sarili mo anting meto ngayig pa, tayran mo kami king taklat ning biye, pakyabutan para kaya kami ing grasya, pakalulu ampong tetagan, ikabus ampong ipaglualo mo kami, king sablang marok. Amen. Luklo kayo po sagli.
Ngayon pong may kumpisa ng bulan ng Mayo, timoy in-announce mi kanita, mi ka Marianihan, imbes na bayanihan. Po, niya Marianihan niya yung kakatamo, kilubnan po ng pabulan, ng bulanan ng Mayo, mag-ofertang sampaga, king kakatamang Indo. Imbes na po sampaga, o ini po yung oferta mo, akakitsubo, in kind or in cash, kaipat po tang mekatipon tamong dakal, ipamiyata mo po karing kapatid tamong mas mangailangan. So, kilub na po ning pabulan, manipon tamong pera, ang po pa pong pamangan. Kaibat karing kaparokyanos tamo, lawan laring mas mangailangan, at itipuing pamiyata mo. Alwa po itang community pantry, kasi sa jaming pamangan, kaibat datang la. Ing kakarugang ko po at datang la, mag-invite mo, magkulang, ita mo pa yung parsalanan da. Nya mamiyata mo pong stamps, makanya ning gawan tamo, at pakapilinan lang, detan talagang mangailangan. Dakal po salamat, kareng Daughters of Mary Immaculate, king karelang pamagofer, 15 kabanini. Ang po ba pong atlong makakawon, So, dakal po salamat kaya kayo reta pa pong bisang mamye, anting tandaning kaya katamong pamamye kapasalamatan, king kaya katamong obra, abinyanan ng Diyos. Nanuman ing binyanan ng Diyos, itake tamo, karing aliwang tao. Ulitan ko po, sana ing obra tamo, papag banala na katamo, maging mayap at talapag obra, ulinging Diyos, manyawad siya pong kwenta kaya katamo, nung nanong depatan tamo, ketiking yato. Salamat po, talakad tamo para king tauling bendisyon, Ingino manatili kaya kayo, At kaya ka ang timurin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos, at ing kaya kayong pamilya, ingig pang, ing anak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa Midaumne, umeta na king kapayapan. Salamat, King Diyos. Palakpakan tayo po yung Diyos at San Jose, ing talapagobra. Para apanatilyan tamo yung gustong laud king bawat metong at metong, pakisabi mo pong manatili tamo po karing pwesto at panayan tala ring asherets, ituruda po kaya katamo yung gustong dalanan palwal king kaya katamo pisamban. Pagana kami po na kakalingwan babaldog ding forms king kao na makakabit lele daring pasbol. Dakal pong salamat. Esposo ng Maria, iba ng talaigan, Ginong Jesucristo. O San Jose, panalangin mo kami. San Jose, panalangin mo kami. Karisap lang lalaki, pinili na kaning Ginoo. Mantabet ang Maria, anak ng Diyos, ingatan lang. Esposo ng Maria, iba ng talaigan, Ginong Jesucristo. O San Jose, panalangin mo kami. San Jose,
San Jose, panalangin mo kami. Kinglingap mo, panibalaming biyemi. Kinglingap mo, maligayang San Jose. Namdam ka sa kami at maminatan, bankamtan ming kapayapan. King Nazaret, pambening Wanavire, King Nazaret, maligayang San Jose. Ninya Jesus, yang sinesemu, King mit mong lugod, tune ka pintalaingat ning sulu. Kasimplian, kalulong karpintero, King kasimplian, maligayang San Jose. Obrang mayabing depat mo, obrero ning Gino, obra't panalangin dinabunbu. Naniwala ka, King Diyos at pangakuna, meniwala ka, maligayang San Jose. Maestra ning panalangin, makinamdam kesa, at tukiking abos ning Diyos ipa. Maestra ning panalangin, makinamdam kesa, at tukiking abos ning Diyos ipa. Kinglingap mo, panibalaming biyemi. Kinglingap mo, maligayang San Jose. Namdam ka sa kami at maminatan, bankamtan ming kapayapan. King Nazaret, pambening Wanavire, King Nazaret, maligayang San Jose. Ninya Jesus, yang sinesemu, King mit mong lugod, tune ka pintalaingat ning sulu. King kasimplian,